ngasisu mahausa-gumna mayamgidamakta nungairaba pungawari ama uduna lakjari. Wari asigi mamingna Maiket Upugi hui. Thaina mamangayda Laitong kauba laibak amada Khagemba kauba ningthau ama palami. Ningthau asi magi laimarembi Januga sahi manga hena yumban minaraklaba phauba mamikta macha amatta uba phanglamdi. Laibak amagi ningthau oirabasu mamikta macha uba phangdabana maram oiraga ningthau amadi laimagi punsi nungaifam khangdaba haibado oirami. Matam pumnamakta makhoina sikraba matungda laibak asigi maraibak asi kari oihauba haina khandunata leirami. Asumna matam khara haukre ningthau adugi awaba aduda phamnaiba amana asumna haireklami. Eningthau nanai wafam amata hangatjage. Hayu phamnaiba karino nangi apambado. Phamnaiba aduna makha tarai iningthau Aikoigi leibak asigi chidai laiba kul amada lairembi ima ama lei haina nanaina tazaido. Lairembi ima asida thamoi sengna pari imom nizabada ima lairembi asina pibi hainasu tazaido. Ima lairembi aduna khwaidagi pamba lairangse thambal chamanipalni haine. Kunja singna ima asigi thagul tawduna lairi. Ningthau Khangemba phamnaiba sahi asukuiba matam ase lai kaya khurumkhre adubu ngasi phauba mapugi thaujal phangdri. Phare numit aphaba ama yenglaga lairembi ima asibu khurumlurasi. Phamnaiba aduna phagani ningthau. Asumna phamnaiba aduna sillangduna lanmi kaya galoinana. Ningthau amadi laimarembi galoinana lairembi imana lairiba kul aduda laklami. Kul aduda ningthauga laimagalai tabada kunja mayamdo harau mathoi karami. Ningthau amadi laimarembibu kunja singna taramna oklami. Laisang adubu senariba ahal khara oiraba kunja nupa amana iningthau khurumjari. Ningthau Khangembana tada aikoi mafam asida lairembi imada icha pari imom nijage haiduna lakpani. Kunja nupa aduna phagani iningthau. Thamoi sengna ima lairembida iningthauna nijabado soidana phanghanbigani. Laimana tada imada kachanaba purakpa thambal chamaga nipal se sida laire. Hairuk haira mairasu chomda laijare. Asi haiduna laimana pirami. Lairembina lairiba sanglen ado ubada laimana iningthau. Ima lairembigi sanglen ase mani muktatana thamlaba sanglen ama oihanbiyudo. Asuk magul laikraba ima ase laibaki ningthau ama oina iningthauna yengsinpham thoktabra. Ningthau Khangembana chumi laima nangna haiba nangna pamlibado adumak ningthau aina pangthokani. Ningthau amadi laima anigi wado tabada kunja mayamdo yamna haraurami. Khulgi ahal amana asuk thaujal haiba aikoigi laibaki ningthau asigi apamba ase imana pinabiba oisanu. Asumna ngaihaki matung ahal aduna pumnamak sem saduna lairembi aduda hai lei maira katlani. Aduga iningthau amadi laima punna imada khurumbiro haina hairami. Asumna ningthau amadi laima lairembi aduda kurukuda kunduna khurumjari. Ima lairembi laibak asigi ningthau aigi awaba ase imana amukta kokpiyu. Nasada pari natraga imo phangzabagi nungaiba ado pinabiyu. Imagi nafamda thamoi sengna nijari. Asumna matam khara amasu haujinkre macha phangjagani haibagi wakhal thadoruraba ningthau ado ima lairembigi thaujalna laimado mirole haiba khanglaki. Khagemba ningthaudo haraubagi ngamkhai leikide. Lairembi imagi manakta tanna chenduna khurumjarami. Ima nachada imagi thaujal pinabibagidamakta imabu hanna khurumjari. Ningthau adugi harauba matau adu ubada kunja mayamsu harau mathoi karami. Matamgi matung ina laimado thabum tara suraduna masak matau ningthijabi mamom ama phangjari. Mamitta kuina macha urudraba ningthau ado mamom adubu ubada haraubana loikre. Ningthauna laima chanu da hairei. Laima imom asigi maithungsi ubada ing lawi
Isada lairamba awaba pumnamak imom ase ubada koi. Aduna imom asigi minglense ayingbi haina kaurasido. Laima januna iningthau asuk phajaba nungsiba mingse pamjare nanai nubisu. Asumna laima ningthau anido harau harau nokminari. Matamdi asum haujinki macha ibema ayingbido laisa mapung pharakli. Mahaki maithongdo thaja phawbana ikaijaba maithong haibado oirami. Nongmagi numit amada konungda kumhai achauba ama pangthuklami. Kumai ado yengnabagidamakta leibaki mi ayamba konung aduda laklami. Kumai ado ningthau laima amadi machaibe masu yenglibani. Miyang marak aduda laimit uba nupa amana. Hi karino aikhoigi leibaki ningthaugi machaibe masiki mapok mai asidi. Ai ningthauga unataba yadre. Asumna nupa aduna kumai ado loiba ngaiduna leirami. Kumai loiraba matungda ningthaubu unaba changlaklami. Lami amana kari leire ahal mayam pumba kumai loineraduna mayumda hanakre. Aduga nangna konung asida amu changlaklibadi kari leire. Nupa aduna aihak iningthaubu amukta unajage haiduna changjarapani. Yaragadi iningthaubu amukta unajage haibabu. Lami aduna phare ai iningthauda amukta hangatlukige nang mafam asida lengdana leiramo. Asumna lami ado ningthaugi manakta changlaklami. Iningthau khurumjari. Iningthaubu unajage haiduna nupa ama lakhawi. Changhanjaraura iningthau. Ningthau khagembana changhalau mahaki apambado karino haiba ai hanglage. Asumna laimit uba nupa ado ningthaugi manakta changlai. Nupa aduna iningthau nanai khurumjari. Nanai wafam amata iningthaugi mafamda tamjaninduna lakjabani. Ningthau khagembana kari leire tamba nupa nangna haininglibado hayu. Iningthau nanai se ibudogi thaujalna majaibe magi tungda tholakadauba khara ujaba phangduna iningthauda tamjage haiduna changlakpani. Ningthau khagembana machanupi ayingbi palakwa aduda pakhatna. Imom ayingbi kari tawgani haibano nupa thintadana sat hairau. Nupa aduna iningthau majaibe mana chahi 19 hek surapaga yamna lairaba leibak khuding koina chatba huranbu nupa amada mahak taloi oyu haina nongdamba mana tambikre. Iningthauna maduda ayetpa athingba pirabadi iningthausu awafamda soidana tagani. Asi haige haiduna lakjabani nanaina. Ningthau khagembado sauna kari haiba aigi imom ayingbibo madu oithoktabani. Nupa nang hairibase achumbara karigumba aranba oiramlabadi nang nathwai mangani haiba kidabra. Nupa aduna iningthau nanaibu thajabi. Nanaina haijariba wafam ase aranba oirabadi nanagi thawai ase lawbiyu. Phare haujik aigi ichanupi ayingbise chahi 13 mapung pharaklabani. Aduna aina mabu chahi 19 phawba yamna cheksinna lanmi singna ngak senduna thamangani. Ningthau aigi ichana lairaba huranba amagi taloi oiba haibado madu oithokpa yaroi. Ningthau aina oithokhaloi. Asumna nupa adusu ningthauda wahai singadu hairamlaga konungdagi hankirami. Ningthau aduna numit asidagi machaibe mabu mapan thokhandana lanmi kayana ngak senduna thamkirami. Somdana manido asum leibak kaya lana lakpana ningthau khagembagi leitung hairiba leibak ado yoraklami. Manina as nungsa sidi onthokna sakreda mana pungba ujau ama hauribase asigi makhada ngaihakta potharukige. Phanadi kuire inthi nungaina cha thaktabasu aduna isase mayeng yamna tare. Makhoi swaisibu ina khunba imunga leitajatlo. Karino sanara selra khara huralaga leibaki kaithelda chatuna pukse amukta pokhainaba chaningkreda. Khul yogadabasibu kayam watlibajatlo. Aina leiriba mafamsidagi umangi sarukti loisilaklaba mali. Tanja aduda hanubi makwang kolabi ama tapli manigi manakta sangsilakpado manina su urami. Mani pakhatna hais hanubi sombi ama aigi inaktamna sangsilaibasibo numitchu chap yumba matamga oire heloi natraga tinmu laimuga oiramdanako. Aibu laiga kuning muksangna tingthoklaga sirabadi mangjare ai chilhaurage. Asi khana manido phuk hogwatli aduga
ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ, ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯅꯤꯗꯣ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯀꯧꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯁꯤꯔꯁꯤ ꯆꯪꯅ ꯆꯪ, ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯊꯦꯡꯅꯔꯒꯦ, ꯇꯤꯡꯉꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯃꯅꯤꯗꯣ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯗ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯝꯗꯒꯤꯅꯣ? ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯕꯅꯣ? ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯅꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ, ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯛꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯨꯍꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯇꯅꯤ ꯃꯥꯡꯖꯕ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕꯗꯣ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯕꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ? ꯃꯅꯤꯗꯣ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯀꯔꯤꯕꯣꯏ, ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯣꯛ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯃꯅꯤ ꯀꯧꯏ, ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯤ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯊꯤꯖꯕꯅꯤ ꯅꯁꯨꯗꯤ꯫ ꯅꯁꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ, ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯏꯕꯣꯛ꯫ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ, ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯕꯣꯛꯇꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯨꯔꯅꯨ, ꯏꯁꯨꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯕꯣꯛꯀ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦꯗꯅ, ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯕꯣꯛꯅ ꯀꯣꯛꯍꯜꯂꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯤ, ꯏꯕꯣꯛ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎꯀꯣ꯫ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯄꯣꯛꯀꯦ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯀꯤꯗꯅ ꯏꯕꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯅꯤꯅ, ꯏꯕꯣꯛ, ꯅꯁꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯝꯖꯒꯅꯤ, ꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯨꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯈꯩ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯃꯅꯤꯅ, ꯏꯕꯣꯛ, ꯅꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕꯕꯨ ꯀꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯁꯨꯅ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ, ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯍꯣꯕ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯅꯤ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯣ ꯏꯕꯣꯛ, ꯑꯁꯨꯛ ꯄꯤꯛꯄ ꯑꯍꯣꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯣꯛꯅꯅꯦ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯁꯦ ꯃꯤ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯆꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ꯫ ꯃꯅꯤꯅ, ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯀꯩꯗꯧꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯕꯣꯛ? ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯅꯤ, ꯎꯈꯣꯡ ꯑꯍꯣꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯅꯨꯡꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯍꯨꯏ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯃꯀꯨꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯜꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯕ ꯎꯄꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯣꯛ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎꯀꯣ꯫ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯆꯤꯛꯀꯗꯧꯕꯒꯤ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯅꯦ, ꯏꯕꯣꯛꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕ ꯑꯇꯦꯕ ꯍꯨꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ, ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯁꯦꯜꯌꯦꯛꯇꯣ ꯏꯁꯨꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯈꯩ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯅꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯀꯣꯛꯂꯒꯗꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯐꯩ, ꯅꯠꯇꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯇꯣꯛꯇꯅ꯫ ꯃꯅꯤꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯎꯔꯤꯉꯩ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯅꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯑꯣ ꯏꯕꯣꯛ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ꯫ ꯏꯕꯣꯛ, ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯒꯦꯅꯦ, ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜꯌꯦꯛꯇꯣ ꯂꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥꯒꯨꯝꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯨꯏ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯂꯨꯄꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯎꯄꯨꯅꯤ꯫ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯆꯤꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯔꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯑꯁ ꯏꯕꯣꯛ, ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛꯆꯠ, ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛꯆꯠ, ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯆꯥꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯁꯤꯕ ꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯣ?
Manina hoine abo abokna hariba dusu chumi phare ibo makha tabiro nasu chatnabagidamakta sem saba loijari maduda hanubi aduna maniya ahum subaka aduda amuk changduna yengu komla amuk mamit lawba hui ama sana yawba upu adugi mathakta tongduna leiramgani hui adusu hanagumna phi aduna mamaido kupsillaga nangna pamba sanado puraga lakadabani aduga aroibada kunung manungdagi thoraklaga mangol machi amada laisang macha ama thengnagani maduda maiket upu ama yaurungani madugi maiket upu ado puraga lau adugi maiket upu adudi aingonda piyu koibungo manisu sana lupa amadi korigi selek phangani khanbada haraubana loirami koibo nasu leinungi konung aduda changlage asumna hanubi aduna machinda laishon ama sonduna ukhong aduda uriba piklaba makhul ado mi ama changba yanaba chawthorakli ibungo mania se nangi na khwang duda thauri ase kisillaga chatkadabani maramdi nangna horen thorakpa matamda lambi lamangna danabani asi haiduna hanubi aduna mani gi makhwangda thauri ado kisillaga mani ado makul aduda changkhre mani lainungi konung ado yaurakle as angakpani asibu oithokpa yaribrane asuk fajakraba chawraba konung ase kana amata leiba udaba ai thinthararoige mi atopa thoraktringai ai konung manungda changduna ibok hanubi aduna hairiba ado leibra haiduna hekta yenlurage asumna mani konung manung aduda changlaktuna ahanba ka aduda changlami ahanba ka aduda changbada maku mamit panba hui ado thengnari hui aduna chikke haiduna chongsalakpada hanubi aduna piba pi aduna mamai ado kupsillaga mana pamba korigi selek ado lawraklami manina as aina kayamna puba ngamgani sanasu lupasu pugadaba wali asi khana korigi selek ado khara puraga ani subaka aduda amuk laklami asumna sampra mamit panba hui ado amuk thengnare manisu mana apamba lupa khara lawrakle aduga ahum subaka aduda amuk changlakle aduga komla mamit panba hui adusu thengnaduna sana khara amasu lawraklaga yamna tuna prak prak thauri adu paiduna ukhong adu tamna thauri adugi matengna kakhalakle manina ukhong yaurakpada hanubi adusu ngaiduna leirami manido yamna wana sana lupa kori selek yauba khaw ama paiduna kakhalai manina yauphatringaida hanubi aduna harauna ibungwa maiket upu adudi kadai ibokta piro mata maduda manina ibo aidi sana lupa selek singche ubada maiket upu adudi lawrakpa kaure kamai tawne hanubi aduna sauna akiba magi saklon lawraduna kari haiba apangba hojikmak maiket upu ado lawrso natrabadi thauri ase aina soidana thadoraklabadi nang napunsi chupa mi kana leitraba konung aduda leiba tabani mani ado hanubi adugi angakpa akiba mawng adu ubada ibo nasu maiket upu lawba chacharukige asi hairamlaga amuk leinungi konung aduda kumtharaklami asumna manina maiket upu ado uduna lakle aduga hanubi aduda pirami maiket ki upu ado ubadagi hanubi ado sawba phakirami manina adoibo maiket ki upu asigi kanaba karino nasuda mukta haibiba yagadra maduda hanubi aduna isunupa nangna masigi maram khangbagi kanaba karisu leiro nangna pamba sana lupa selek phanglabanina nangsu nungaiba punsi amada hingjaruro manido maiket upu adugi maramda yamnadi khangninglami adubu hanubi adu kibadagi hangludre pharebo adudi nasu amuk chatlage asumna hainarime tanja aduda hanubi ado linna mana chiktuna kudak aduda machin ado kongon bri bri kaduna leirami manina chamsillaktuna hanubi adugi thawai kannaba hotnarami adubu upai lekhidre hanubi ado kudak aduda mafam aduda thawai thakirami somdana ningthaugi konumdani ningthauna machanupi ayingbibu mapan thokhandana ka manungda thamlakpa matam kusilakle ayingbi chahi 19 sugadaba numit kharanida ngairami laimit uba nupa aduna hairamba wado ningsinglaga ningthau mi paiba asum hengalaklami maram aduna ningthauna magi leimada hairaklami leima ichanupi ayingbi se chahi 19 sugadaba
matam khajikta ngaisilakli isagi punsi asibu huran balairaba dugi makutta takrabadi kamdoba lairaba haibadudi ningthau aina sanalupa piraga kokhanba ngami adubu huran haiba mingthon asidi karamna kokhanba ngamgani matam aduda leimachanuna iningthau wakhal yamna wabirunu imombo soidanaba haiduna chekchinna lanmi mayam amana senari masak khangdaba kana amata konung asida changhandri henasu wakhal wabirunu mapuna damlamba nongdam ado yenglasido iningthau asumna laima ningthau anido awaba wari sanaduna matam haukirami somdana manido hanubi adusu sirabanina hanubi aduna pairiba maket upu ado puduna laklami mani wakhalda hanubi asina aina maket upu puraktre hairaga mahakna akiba magi saklon lauduna adup saurakpa maket asigi magul kharadi soidana lerambatai aduna ai masibu chekchina thamlage asumna manido mahakna purakpa sana lupa selek aduna ningthau khagembagi leibak aduda yamna nungaiba punsi amada hinglami asumna matam khara haukre leibak aduda ningthaugi machaibe mabu konungdagi mapan thokhandana lanmi mayamna ngak senduna thambagi warido manisu tarami maram ado khangningladuna khul aduda leiriba khunja amada hanglami tada karigumba mata hangjage tawbani manina kawpa du taraduna khunja aduna ibunga nangdi minaura khul asida amuktasu ukhidri maduda manina ahoi ai khul asida leijarappa koidri minauni adu tada leibak asigi ningthaugi machanupibu ningthauna chekchinna ngak sinduna thami hairibasi kari maram leibagino amukta khangjaba yagadra khunja nupa aduna o adugi oire atei karisu nateda laimik uba nupa amana machaibe mado lairaba huranba amada mayum pangani haina laifau tawramba adugini adudagi manina o tada yamna nungaijare nanawgi yumase konthong asidagini nong phadoksu koithokpiro khunja nupa aduna hoi hoi ibungo ngasigidi nayamba thabak khara chatkadaba lei asi hairaga khunja nupa ado chatkirami manido imungda prap prap changlaktuna wakhal khanduna leirami lairaba huranba koina chatpa haibadi aisu matam amada hairiba misak ado oiramlibani haujikta ibok hanubi adugi matengna nungaiba punsi ama oiribanido tanja aduda mahakna lainunggi konungdagi purakhiba maikhet ado khangning hek ningsinglai maikhet adu paina paina wakhal tawbada maru ama soidana khet langna khet kirami maikhet maru ado hek khet kibaga lainunggi konungda thengnarakpa mamit maku panba hui ado thoraktuna mapui bungo nanaida kari takpigadaba asi haiduna makokto nyonduna leirani manido hui ado ubada swailawi masigi woye sidi selek upu mathakta tongba hui tunine o adudi ai magi tawba ngamba magoi yenglage asi khanduna manina ai chak yamna lame aduna chanaba thawrang khara tawrau hui aduna phagani bungo asi hairamnaga mikup tamakhiduna selek yawba khawjaw amu puraktuna manida pirami maduda manina aidi sana pami haina hairubada maku mamit panba hui aduna ibungo aidi selek asigi maku ojaba khakni adomna lupa pambiragadi maikhet maru ado anirak khepiyu aduga sana pambiragana maikhet maru ado ahumrak khepiyu hairami manido maikhet adugi maramda pumnamak khanglami o hanubi aduna maikhet asi pamliba sidi huising asigi matengna ma nungaina lege khanbagi bidana asumna manido wakhal taraklami manina maku mamit panba hui ado hanubi aduna piramba phi aduna mamaida kupsinbada hui ado mangkhirami khudakta manina maru ahum khetpada komla mamit panba hui ado mamangda phan launa chongthorei mapui bungo kari takpigadaba manina ai wa haigi ningthaugi konungda chatlu aduga ningthaugi machaibe ma ayingbido lanmi mayamna ngak senduna thamlibani madu phaduna aigi inakta purau manigi yathang tabada hui ado swai mangkhiduna ayingbibu ngak senduna thamliba mafam aduda sat launa phaudoraklami aduga macha ibe mabu puduna chatkirami
Lani mayamna hui adubu phana thingnaba hotnajabani adubu upai lekhidre Lani amana tuminna hui adugi matung inaduna manigi mayum tana lona inaraki aduga manigi mayum aduda kudam ama thanamlaga Lani ado konungda halakirami asumna konung manungda machaibe ma ayingbi mangkhibagi pauna wa launarami ningthau khagemba amadi leimado mathwa yamna warami somdana Lani amana tuminna inaraktuna manigi yumda kudam ama thanambadu khangladuna yum khudingda kudam ado hui aduna chap manaba mawongda thanami asumna nongandringai hui aduna machaibe ma ayingbado konungda muk thilaklami machaibe ma ayingbana mamada thaudok adu tambada mamana machanupida mamang oirimgani haiduna hairami asumna nong hek nganbaga hui aduna machaibe mabu konungdagi pukhibagi wafamdo ningthauda tamlami ningthauna sauna kari haiba Lani haujikmak ichanupibu phaduna puruba mafam aduda isa yauna chatkani asumna ningthau amadi Lani mayam punna manina leiriba kul adu tamna laklami laibak thibadi Lani aduna kudam thamlamba yum ado thiba phangkhidre maramdi hui aduna kudam ado yum khudingi chap manana thamkibana asumna yum ado thiba phangdrabada ningthau ado sauna konung aduda halaklami asumna manina mathangi numittasu hui adubu kauduna machaibe mado amukasu lawunaba yathang tawrami hui aduna machaibe mabu puduna lakpada lona machaibe masenariba Lani aduna moida khara khawda hatuna khaw adu hogairaga Lani ado hui adugi matung inaraklami hui adudi numidang oibana Lanina moida lambida thadaba adudi uramdi asumna Lani aduna yum ado khanglaba matung konungda hankirami manigi yathang matung ina nongandringai hui aduna machaibe mabu konungda muk thilaklami nong hek nganbaga ningthaugi manakta chatuna Lanina wafam pumba hairami ningthau ado asauba amaga loinana manigi mayum tamna laklami aduga manibu pharami ningthauna sa san chingbagum thauri thaduna thaurina punduna lamjauda chinlaga puraklami khunjang mayam adusu kumai amagum yengnarami asumna manibu ningthau khangembana sibagi chairak pirami maram aduna mihat pungda manibu pusilaklei ningthau aduna aigi imom ayingbibu huralaga lawge khaliba nupa ase haujikmak mangak ase kakkadabani asi haiduna ningthauna yathang tawraklani tanja aduda manina ningthau shiramdagi matamda sigadawriba mi adugi apamba thunghali haine aduna aigi apamba asi matang iningthauna thunghanbiyu ningthauna nangi apambado karino hairo matam aduda manina iningthau aidi maikhu yamna sijinaba misakni aduna aroiba oina maikhu amuktang thakjage aduna pulliba khut ase amukta thadokpiyu ningthaugi yathang matung inna Lani singna manigi pulliba makhut ado thadoklami tanja aduda manina maikhet ado puthoktuna ketlaga hui ahummak kaurami aduga asumna hairami aibu harke tawriba Lani sing ase loina mathwai lo asi haiduna manina yathang piraklami adudagi hui sing aduna Lani sing adubu chiktuna loina hatpa hauраklami adugi matung ningthauda amuk onsinduna chikpa haurai ningthau ado mathwai hingnaba haiduna machaibe ma ayingbibu manida luhongduna pirage hui asi khamu haiduna hairei maduda manina ningthaubu wasak alaba matung hanubi aduna piba phi aduna hui adugi mamaida khumjinbada hui sing ado mangkhirami asumna numit aphaba ma yengduna ningthauna mani amadi machaibe ma ayingbibu luhongbirami manina ningthau khagembagi manakta changlaktuna khurumduna asumna hairami ipa ningthau nachabu ngakpiu matam amada nacha lairaba huranba ama oiramlabasu haujikti abuk hanubi amagi thaujaldagi nacha pumnamak thadoktu nachana ipa ningthaugi mafamda lankhiba kaya yaurabasu apangma nachani khanna ngakpiu ngasi haiba numit asidagi machaibe ma ayingbibu mahaki awaba saruk amatta yauhandana nungaiba khaktana magi oihanduna aina yamna cheksinna senaduna thamjagani
ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯏꯪꯕꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯋꯥꯕꯤꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯅꯤꯅ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯏꯪꯕꯤꯕꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫